And welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe. Hey, hey. This one wey Shine take come out today, oh, abi husband don come back. No be small thing, oh, my darling people. Shine say happy marriage life to everybody wey don marry, oh. If you never marry, na you know, oh. Na you know for the industry, oh. I come dey say, ah, wetin dey happen? This one wey Shine just dey happy today so. Ọ dịkwa mma, I hope everything is okay, oh, Shine. I go put the video, make e no be like say na me dey talk am, my darling people. I go put the video, make una see am, oh. Shine is very, very happy, like, seriously, oh. Abi husband Dudu Vagara well today. No be small thing, my darling people. I go put the video, make una see am, my darling people. Bye. Lady Shine Francis Odigie, AKA Ijele Onomose Worldwide, AKA the Born Lioness. Yes, this song that you have just watched me dance to, na my latest be this. Na my sobobo music for husband and wives, for lovers, boyfriend and girlfriend. This one, na music in form of prayer to your spouse, to that relationship wey you dey wish say make God bless, make God prosper. Na the song for that relationship na be this. No be everywhere that they down, down, down. There are different, different ways of praying to God. Through this song, you are also praying to God. You are also praying to God to increase your marriage. You dey pray to God to multiply your wealth. You dey pray to God to strengthen your relationship, your marriage. Na im this song dey talk about. As you dey dance to this song, the way I dey do just now, hey, you dey tell God in excitement, in appreciation, say, Baba God, bless this marriage more, increase this relationship more. Na the way as I dey dance so, as I dey sing so, I dey appreciate the one wey you don first do, and I want make you still do more. Na im make me dey come dey sing this song. See am, eh? Ooh, awumwayo, odome, awumwayo. If God bless your husband, na you God bless. If God bless your marriage, na you God bless. So tell me why you no go pray for the marriage. Tell me why you no go pray for your husband. So, husband, tell me why you no go use your mouth bless your wife. If you bless your wife with your mouth, everything go dey sobobo. Everywhere go dey sobobo. Because na where God for bless your wife, na there God bless you. Na where God for bless your husband, na there God bless you. So you see am, na im make me settle down, cook this song, arrange am with Maggi, curry, nutmeg, everything inside for this food, for the stew. This song, this music, Odonuwa, e stew well well. So, wetin I want make una do for me now? Na say, with love, with love, una go help me do 1 minute video for this song. Una go tag me o, tag me. I no dey order una o. Na I beg, I dey beg una with love because I know say everybody like better thing. Nobody wey no like better thing. So una go do 1 minute video for this song. Una go tag me, and me sef I go share am with excitement to the world. Ooh, Odonuwa, yes. So as you go share this song, you go watch this song for Shine Francis TV YouTube channel. And as you watch am, you go subscribe. Press the red button for my YouTube channel. Kpakam! Na be say you don subscribe. Then you go come share am to your friends. Wetin you dey do? You dey show me love like that. No forget to share am o. Share am to your friend. If you wan download this song, make you get am. Make you sef dance, put shere were. The way me take shere were put just now, eh? You sef go go download am for Spotify. E dey for Spotify, e dey for iTunes, e dey for Audiomack. So you go go download am for there. When you download am for there, 10 kobo go still enter my pocket. Kpakam! You see am? So you don give me your support with that. Woo! Edo to the world. Joshi, can you play the song for me again? Edo to the world. You don give me your support with that. Abeg o, Ewoma Agogo na Meroji. Let's appreciate our lovers. Let's appreciate our wives. Let's appreciate our husband. Let's pray for them. Let's pray for our homes. Woo! Everywhere go dey jolly jolly. Everywhere go dey popori. Everywhere go dey sobobo. You see am? So, abeg, make una do am for me o, make una share am. Make una dey share am. Make e go. No, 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 no. I don't want to do it. So make una abeg help me dey share the song. Understand? So abeg o, my country people, my diaspora fans all over the world, anywhere una dey, abeg, no forget to show me your love. Share this music, share this video, download am for Spotify, Download am for iTunes. Download am for Audiomack. Make you share am. Make you do your 1 minute video for me and tag me, Shine Francis Odigie, anywhere. Instagram, Facebook, TikTok, everywhere. Just tag me with love and God go bless una gidigba. If you wan listen to this song better, me, since I release this